Siamo alla conclusione di questa seconda serie, se la aggiudica il Nottoli Nuoto 74 in corsia 5 con Masetti, Collodel, Zanin e Speranza, 1:48,43. Padova Nuoto 1:50,19, quindi In Sport Rane Rosse 1:51,16.